Okay. Kainaikyuk ko Sally Sang. Kibunu Nandi Hills. Kakibwa en Opkeles kong'eten Nandi Hills, ko kakibwane retreat. Kakibwane from Chebarus, kibunu Chebarus zone. Ki hawa ni walimu wakuu ama head teachers chebo Chebarus zone. Kemite tugul koboto CSO nenyonet, Mrs. Edina Mayo, ko kendochin timini bo Chebarus zone. So kakibwa Ainabkeles, ko mara ya kwanza tom kebwane Ainabkeles, kakicheng'anu, ako kakeitu. Kakeboiboitu mising, ko kaboiboichi mising sauna. Katebi eng sauna karibu 2 hours or 3 hours. Ako kaboiboichi mising, akase bortonyu kakochulak iman, ako kabaibaitu iman. Kakinyoru live band, ako kakemuch kenyoru retreat ne inegei. Kaketiense, kakeamishe, kakeboiboitu. Nebo mwisho, ko kemeche keweke, kakiweke Nandi Hills. Makiutye kelechi kongoi Dr. Sambu, chito nekitou Ainabkeles. Amu kakeboiboichi iman, ak kakechul borwek. Kakibe sikebwa, ko ki zonit tugul ak division. Kongoi mising, kongoi. Kikurena Monica Cheruiyot, neo nebo zone nebo Chebarus. Ketoreti ak choronok chok chekimi tugul. Kakibwa Ainabkeles, ak kakeboiboitu mising. Nga chang ne kacham ane mising ko live band ne kakitiense kot kemete ngoroik. Ako nguno abwati ale makibendi koek keny, kibendi kebwone. Otherwise, mbarikiwe. Kainaikyuk kekurena Caleb Arap Yego, abunu sukulit nekikure Kapkembur Primary. Kakeboiboichi services chebo Kipkeles. Ak amache amwa ale Kipkeles ko kiroktanywa. Kongoi. Eng kainautikyuk kekurena Rachel Keter, andochini sukulit nekikure Kaptuma Primary, ak keboiboitu eng Ainabkeles. Kibendi kebwone. Bas, eng kainaikyuk kekurena Mrs. Edna Keter, CSO Chebarus Zone, Curriculum Support Officer, ane ne andochini zone ni Chebarus, komite mwalimuinichu tugul. Kitinye sukulisiek 27, public ko 19, private ko tisap. Mbarikiwe, kadansan, akobwatwo zama zile. Adansan kabisa. Kwororso mwalimuinik ak boiboitu. Kongoi. Eng kainenyu kekurena Barnabas Bor, mwalimuyot neo eng Kipkimba Primary and Junior Secondary. Eng kainenyu kekurena Henry Birgen, abunu sukulitab Siret Primary koboto Junior Secondary. Ak keboiboitu kot mising eng koroni Ainabkeles. Tumefurahi sana, tumeona ni sehemu nzuri, kibendi kebwone kokeny. Kongoi mising. Kainenyu ko David Kiprono Ng'elelei, Kaplelmet Primary eng Nandi Hills, Chebarus Zone. Netai ko kakiboiboichi kabisa Kipkeles, kakewirte chebunyo, Ainabkeles, kakewirte chebunyo eng yo, kelengan kulenga. Haya, tumeona swimming pool, tumecheza ngoma ya zamani, inatukumbusha wazee jinsi ilivyokuwa hapo awali. So, kongoi mising. Kwa majina naitwa John Osanga from Kimaran Primary School. Nasema ni asante sana, nimefurahi na kongoi mising. Watu wa mouth.